ka bɛ boondi Guntɔbu Zuu. Zuu maa dii ziri. Ti bi lahi yɛn bɔhi ni ti baŋ a nyɛ a bɔbigu bee a namda din pun leela man shɛli lɔri mia ka n loli ʒiya ŋɔ. O ku fama di samli, o yo din yuumi. Daa labi ya chi wurigu zuɣu ka tinim pun zaŋ ti bɔɣu pari buŋgu ka di pa zuu. Paɣa yi ŋubi je kpaɣu lu kpaɣu kpariti n-yɛn yɛm kparibu. Gundona ka chaɣi yaaŋa. N bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni a nyɛla pakpaŋ ka n nyɛ pakpaŋ. Pakpandi mi ti laɣim, vuri maa n-yɛn woligi. Dagbamb n yɛli ni deei ya liri bari binshɛɣu kam di ku paai gbalipini. Kamani kamani gari ka tiŋdam yɛtɔɣa ka a yɛri maa. N bɔri ni n baŋ ka ni gbalipini shɛli mini beni n-kɔŋ ti ti sɔɣu. Ka Dagbamba ni yɛli maa ni paɣa ŋun siɣi kom ni o shee, ŋuni n-yɛri ni o zaa mahigiya. A mini tiŋgbani ŋɔ yɛtɔɣa, a mini pun sɔŋ ma ka n di lee bi zaɣisi ya nyin ŋun chɛri piɣupiɣu ka goli dapiiya ni a nudali ŋɔ. Nyin ŋun zaya paɣiba puuni ka bɛ nyarila a ko ŋɔ, nyin ŋun lɛb o nyaaŋa biri ka a yɛla niŋ nyaɣisim gari a tooni polo ŋɔ, n di bi zaɣisi ka a zaŋ a kochuɣu din mali kom ŋɔ n-zaŋ na ti ku n kɔnyuri ŋɔ. Man tuna yɛrigu 1 and 2. Suliga nyinyahlana. Mami, alaafee ka zaya ka ka bi kpahi ma. Mapra. Mami. Eh, alaafee. N di kpɛna mi n ti su'a ka bɔha. Domi a ni bi dɔɣi ma zuɣu ka a bɔri ni m bahi yoli. M ba pira, teema ni m ba n-chani ka vɔra. Mami. M ba pira. A ni na kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa zaa, n haŋkali na bi deei lala yɛtɔɣa maa. Man yina maa n-nya n zaya maa mi la sara ka a zaŋ na bee dam ka a ti kpuɣi yɛtɔɣa maa chani shɛm maa mami. Toongumda. Yɛlima ka n baŋ a ni bɔri shɛm maa. M ba Fura, iin a ni baŋ. M ba Fura, Lami. Mani ŋɔ n nimdi to pam. N ni so nya shɛli n gomli maa ka zahim li m-bala. N so nyaya ka a zaŋ ma m-puhi ŋubili. M ba pira, ka n kpɛna ni n ti suh a, a ni nyɛ ni ʒiya ŋɔ n nimdi to pam. M ba pira, bukpali ni n-chɛ ma ni. M ba pira, soli n-chɛ ma. M ba pira, Dini ka n ʒina ni ti a? Mami, so n-lee ti ma ni a kana ti yɛli ma n-goonje yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma maa bee amaŋmaŋ zilinli bee a haŋkali ka a zaŋ na ti yɛri ma ŋɔ. Mami. M ba pira, nyin yɛla maa n-yiya. M ba pira, a ni yɛli ma maa, n gbuna ka m mali yɛra maa. M maŋmaŋa mani n-kana. Hali maa mi! Ka o tuma sabigi. Hai! Goonje biɛɣu. O sabigila o ninni n-sabigi o puni. Mi buɣiti di balimi ka gumli bala, amaa ka di zaaha tuma nyɛ yini. Paɣa suhu biɛɣu bisa ti yɛn yɛli ni a niŋ ma goonje karimbaani ka dabiɛm maa amaa mahi ni Naawuni fa Naawuni fa ka baaba dirila o ʒim baa yi di diri o ʒim man goonje zuŋɔ dabisili ŋɔ a naan ku lan yaɣisi Shua! Kai mɛmɛ yisima! Mɛmɛ. Yɛn bɔrimi ni a baŋ yɛn ŋubira so ti be n sani. N yɛn na vuhi ka a vuhi. N yɛn na di vuhi ka a bi vuhi. Yaɣali ŋɔ na zaa furi man goonje man nɔri ka gamli n niŋ bihi yibu yaɣasi chɛ o. Mafra n tum taali. Chɔ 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 chɔ. Shua. Bɛ shɛli dimi ka a yuli shɛm man goonje. A n zo shua. Bɛ shɛm dimi ka a yɛn lihi shɛm man goonje. N niŋ a shɛm maa n di bɔrimi ni a karim ban daan kpee kpɛli nya suhu biɛɣu ka o sa ti yɛn niŋ ka yuli a ni di do do shɛli maa zuɣu ka zaɣisi buɣisi baa ŋɔ. O baɣa suli. Niŋdi gafara. Naa, ka tuma be wula. Eh, goonji ni kpɛri ni kpɛri shɛli ŋɔ maa, n naan tooi bɔla. Amaa Dagbaŋ kpamba ŋmɛbu ŋahili. Naa shiri yɛligu, di malila din yɛri shɛli ka ni din wumdi shɛli. Eh, n wulijihila yaa kpaŋ a maŋa n-sɔŋ ka wulijihi maa ka di niŋ waɣilim. Wuli waɣila la, ya ka a kpaŋ a maŋa ka di ba n-zani ka binshɛɣu ku tooi dam li. N nini taɣ a, n dihi tabili ni n ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a nyɛla ŋun yɛn niŋ li ka chɛ yaa. N dihi tabili ka n nini tiɣi, n pun gbihi ka bihi parisi n tiba nyaaŋa. Tɔ amaa n neeya n nimbili ŋɔ di chihiri pɔbbu. Di zuɣu niŋmi nimmɔhi yɛli yuui, di niŋdila wula? Ŋun ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Suliga di mi nyɛla din yɛn niŋ ka a suhu paligi hali ti na nya. N miri zaŋ sɔɣi man pun nya man nina ayi oi Bɔɣa ni bɔri shɛm maa ka a niŋ maa a ni zaŋ niŋ ka zaŋ a nuu pa maa m maa bi wum Dagbamb ni yɛli kpaŋ bi yiɣira ka o bia chani tiŋa kpaŋ bi yiɣira ka o bia chani tiŋa Ma n bɔri ni a fama bahi n bɔri ni a ku fama bahi paa ka biɛla n ŋɔ maa ka n bɔri maa ma n bɔri ni a sɔŋ ma ka n gba mali tim ka n ti mali yaa. Bumbo tim. M ma ti yi ku doya ka a yiɣira, shɛli ni ka n doya ka a sheena ni a tahi n chuli maa. M ma m bɔrimi ya ni a sɔŋ ma ka ti ma tim maa kpee. N ni yiɣiri ka ŋoori a noli maa, man bee ŋoorigi n noli. M ma m bɔri ni n yiɣira ka bari goma. A ni nyɛ suligu chɔri, m ma m bɔri ni n chɔhi hali nti to tihi. M ma nanima, m ma nanima, nanima ka n chɔri ba. Ka a ti kani ka bɛ boli man gba suliga. Lihimi n nini ŋɔ. Dagban ninkura n-yɛli ni kɔringi yi yi biɛɣu, o chanimi gindi bɔri nandaan puu shee. O yi ti nya li, o kpibindimi ka o kɔbiri yirigira ni o bahi jahili ka wari alikpaalikpaa n-yura pa di zuɣu na yim ka kana. Ka a ti ma? Yaa cham ka kana, na yima, n nini na mooya pam. Kari ti maa. Yaa cham ka kana, na chana ni bɔla. Kunoli kumdi kɔɔ kɔɔ. O zaŋla timsim ni jilima n-ti noli lana. Lala zuɣu, noli lan yɛl o mi ni o dim o maŋa dunia yaaŋa zuɣu o nuu pa o zuɣu. Di zuɣu pololi di chihiri zahigu. Goonji, yimina ninpɔbbu ni neebu. Goonje biɛɣu, goonje biɛɣu. Adamu, m bɔra kpe ninpɔb ka neei. Yuŋ chandigu, asiba daarigu, wuntaŋ ni yiɣirigu. I maraaba. Di viɛli zaa. Adamu, ʒinimi n nuzaa zuɣu. Goonji, ʒinimi n nudirigu zuɣu. Yi mi ka n ni ʒiya ŋɔ, n nyarila katiŋa ka n tibili ŋɔ waɣa. N deei tibili ni mani ŋɔ n ʒim n-ŋmaligi tuhiri ma. Ya duŋ tari, di bi taari ma ni. Ka m bɔri ni n chɛ ka dunianim baŋ ni n gbaai dali n nina ŋɔ di daa leela zaɣ bɔbili, ka n suhu ŋɔ ka di leei zaɣ bɔbili, ka n nudirigu gbali ŋɔ ka di be bɔɣili ni. Di zuɣu lala ʒim di ku tooi tuhi ma n suliga. N yɛli ya la ŋɔ maa ni yi baŋ ni ti mali tuma ni ti tum, ka n ʒini ni m mali yɛl kura, ka bo saha laɣim ya. Ka ti laɣim di bɛ tia gbini m-mali maliŋ ka yina kpe tuma ni. Dagbaŋ ninkura n-yɛli ni bɔɣu daa kpam kpiŋkpaŋgu ka chihibu. Nyinyahlana. Paɣaba puuni paɣa binnɛma puuni binnɛŋ ŋun diri ni o nyinyari paɣa damu. Man daa pun yɛla yɛlli ŋɔ. Ka di nyɛli m paai suliga. Woi, yɛlimaŋli. M mali dihitabili ni di yi ni paai ʒim, n ni tooi niŋ ti niŋdi shɛli o ni niŋdi ŋɔ. Dunia zaa sɔri kani ŋun ni tooi dama. Nyinyahlana. Sɔri ka dunia ŋun ni tooi dama. To amaa ti ni pa ʒiya ŋɔ, man ti yɛda ni a nyɛla ŋun ni nyaŋ li. Hali n-nyɛ li, tum a nam tuma, amaa ka mi ni ti be a lɔɣa. Domi man mi, dama man mi ka ʒim ku tooi tuhi ʒim. Lala n-nyɛ li, ʒim ku tooi tuhi ʒim, dinzuɣu n nyɛla ŋun yɛn niŋ shɛli ka ti zaa yi gɔgaligi maa ni. Kariya! Hal ya ka o yi be, hal ya hal ya ka o yi be, mani ni dihi bɛ ŋɔ. Ka yɛn bɛ wula ka paɣa maa bɛ wula paɣaba puuni paɣa n paɣa suliga ŋun diri o nyɛ ni n paɣa suligu ŋun yi ti yɛli ni shɛli ku niŋ ka a yɛli ni di niŋ Bɛ tulli ti zaa ŋun niŋdi ŋɔ ka pala nina yuuni o mi o kuli ni puhi ti ba to Dagbaŋ bi yɛli ni sani n-gbɛra amaa o zinli din bi gbɛra chaɣingum din beni. N yaba, a yɛtɔɣa piligu a salila m ma ni paɣa dɛdɛ, paɣaba puuni paɣa ŋun diri o nyinyari ni sokam ni yuuni so ka bɛ. Ka m ma ŋun diri naanzuu ni kpaligu ŋɔ n-duri binshɛɣukam nyɔri ŋɔ. Ka o noli ku mali bukaata ti ma. N yaba, n mi m ma ni nyɛ ninvuɣ so, m mi o ni tooi niŋ shɛli, ka mi o ni ku tooi niŋ shɛli. Ka n yɛli m ma, Yo ti ma so tim. Ka m ma yɛli ma, Ni n chɛ ma ni o ni tɛhi di zuɣu. Ka n labi yɛli, Yo ti ma so tim. Ka m ma kari ma, ka m mi yɛl o, Yaa, ya yi bi nyɛla o sani, n ni nyɛla so sani. Di zuɣu ka n kana ni a ti tiɣisi ma, ka n ŋmani gbuɣinli, n ŋmani jɛŋgbini, n lɛbi suli paɣa ka lɛbi suli doo. N kpɛrina ni yiɣili, n nya kpibisi puuni surisi, ban mali laamba surisi, ban ka laamba surisi, mani m bɔri ni m ma baŋ ni yuli maa, mani n-dihiri li ka ŋubi. Dagbaŋ bi yɛli ni sani ʒinibu ni o noli polo dini n-wuhiri o ni nyɛ so. A ni kana ŋɔ ka bi yɛli ma lala, a di pa sulibila. Yaa a di pa sulibila. N yɛn chami ka a kuli. N ti du m ba suliga n-leei gbuɣinli, n-leei jɛŋgbini, n-leei wɔbiri ka chɛ m-ba a taba n-yi n-ti a maŋa. Dagbaŋ ninkura n-yɛri bɛ yɛligu bee ti yaannim ni daa niŋdi li shɛm. A yi kana ti bɔri tia kaman a ni bɔri li ŋɔ, a yɛn kpiligila a tapaɣ suŋ, ka a ni duɣi ka a naan nya li, ka a sa mali kari ti shee. Lala ka m ma ni daa duɣi. Suhu biɛɣu a sa ti yɛn yɛli yaa. Ka a yɛli ni ka naɣila a ni daa bi duɣi. Waligi daa bi yɛmi. Jaɣasi ʒina kpe. Ʒini na. Ʒini na, ʒini na. Eh, eh, gbaligim yaha. Din biɛni bala sulibila. N bɔri ni a duuni baa taba sulibila. Zaŋ suɣuri. To a nya a ni ni duɣi shɛm ŋɔ maa. A gɔbu shee ni a tɔbu shee lala ka a yɛn tula. O paɣa mahim m bɔri ni sobili tuli mi gari. N yaba ka gabi ŋɔ mi bɔ ka a yɛn niŋdi mi? Di gba bela dinni. Ka di yɛn niŋ bo? Shɛli kam ni di tuma. Eh, ŋɔ ka bɔ ka ŋɔ yɛn niŋ? Di gba beni mi yee nyin. Di gba zaa n ni. Man ni duɣibu yɛtɔɣa bala, ka daa ti di duɣi tab ni kpe ni. N yaba, ka ti tuɣi tab ni. A je naa sa ti n bɔra n bari tiŋ na nima. N ni ba, n ni ba, n ni ba. Chema, di biɛhi ni so ti ŋuna di pun kpɛm maa, a lan ka a ni yɛn niŋ shɛm. Man zaŋ niŋ a ni. Nyinyahlana. Ban be saazu ka bɛ dimba be tiŋa. Ban be saazu ka bɛ dimba be tiŋa. A bɔrila tim. A bi chaŋmi ni o ti ti a tim. Hmm? Eh, to tiligu n-na bala. Ma, ka la ka di be ka i gba gbubili maa. Ma, man lan je. Eh, di ti deei ni a lan je. Ma, man lan je. Ma, zaŋ ma kuli. Naawuni chɛla n lee bi baŋla din niŋ maa a nini doo ka n nya. Katari, yɛlim ma ya ka a chani? M ba dɔɣi n naai, n zɔrimi. Hmm? N zɔrimi. N kuni ya? Man ku chanimi. Ka a daliri nyɛ dini? N daliri maa zooya. M ba dɔhi n-naan ku tooi gbihi nini mi zaa m mali numa mi nyam ni kɔŋsi shɛm man ka ŋɔ ka n daa be m mali nuu kom zaa n darigi yihi n dahili barika n nyamma Naawuni ni ku nam ma n-niŋ nyamma shɛli niŋ n niŋgbuna ni ni n lɛbi daadam maa o darigi vuɣili n yili tia Ma mini ban yiɣisi na zaa bi lɛbila bukaata kuriba. Man ni ʒiya ŋɔ, man ku tooi labi noli kuɣili. To ku tooi labi noli kuɣili, to chɛlimi ka n lan be biɛhigu maa puuni. Yuŋ yi paai ka n doya, m ma zabiri m-moora, m ma naba m-moora. Daliri ŋuna man ku yiɣisimi ka m ma tɔhi zani na n-zaŋla taanchili sheei na. Taanchili maa ka yɛli ma wula ni m pala ŋun yɛn tihigi. Ka yɛli to ŋub ma ma, chini kam ka ma yee paɣ ŋɔ, o mi ku ŋub ma. Ŋub ma ma ka n dii kpi ka di naai, o mi ku ŋub ma. To labisimi daalibarika ti ma, o ku labisi ti ma. Ka n yi zo, n yi zo n-chaŋ ha, ŋun dali ku pihi ma mali. Nima karimli gba, n chanila tom zuɣu maa bus stop, a ku chaŋ kaaya beni a ni ʒira. Paɣa n-niŋ o ʒim shɛm maa, suliga suhukuŋlana ka nyɛ o bia ŋɔ yɛla bi mali nambɔɣu. Katari ni yɛn suhi ka zaŋ shɛli ti a. Labimi yiŋa. Ka n suhir o ka labi yiŋa. Ama ko n-nyɛ o. Suliga, a mali jilima ni dariza ya ŋɔ, dama tarili ku tooi yɛn tari ya ŋɔ ka a nuu ka di ni, ka a mi tumtumsa lee bi ŋmana. Din chɛ ka n yɛli lala ŋɔ nyɛla nakɔha yi shi biŋkɔbigu naagi ka bɔri ni biŋkɔbigu maa lan suhu paligi, o tiri o la puli ni sabili ka o zaŋ bahi o noli ni. Di zuɣu n kamina ni n ti ti a puli ni sabili ka a zaŋ bahi a noli ni ti zaɣisa shib nyaaŋa ka suh a ka a yi tuun shɛli ni a ni tumdi li ŋɔ n yɛrila sotali ŋɔ a di yi dini a biɛhigu naan ti tooni. Di dahima la ba. Ka daɣila di zuɣu ka a yi sayɔra ni n-yi bumbɔn ni n-kana ti ʒini ni a yɛli ma ni n chɛli tuun shɛli ni tumda. M pa ŋun yɛn chɛli zuŋɔ, m pa ŋun yɛn chɛli biɛɣuni. M bɔrimi ni Yawɛnim baŋ m pala jɛŋkuno mɔmsira ni ʒiɛla n naba ayi chib. Di zuɣu m bɛn chɛli zuŋɔ, m bɛn chɛli biɛɣuni, m bɛn chɛli dali. Nyama, man mi na duŋ, duŋ kurigu n-nyɛ li. Di pala din yɛn chɛ a daa darigi deegi m biliɛɣu. Di maa ku o mi, a zaŋ o mi labi ya ka a zaŋ o niŋ o be o nyɛvili ni, man yi nya o n ku baŋ o gba. Ka daa mi la ni labina ya ŋɔ maa, yoli ka n labina ya ŋɔ. N labimina ni yi ya ŋɔ nima ni yi ti baŋ ni mani ŋɔ, mani n-nyɛ ma. Di yi pa mani so kani. Di zuɣu di ti tɛhira ni n nyɛla ŋun ni chɛ binshɛɣu ni niŋda. Suliga. Vulinvuu ŋun nyɛ ŋun mali niɣima n-gari niɣima kam lana. Dama vulinvuu ŋun yɛn gbaai zunzuli n-zaŋ o chaŋ ti me yili n-zaŋ zunzuli maa niŋ yili maa ni saha bihi. Ka o yihi o na ka o lɛbi ŋun vuli n-vuui maa. Dinzuɣu zunzuli yi lahi nyɛ o bia zunzubila, o ku baŋ ni ŋun bala, dama o shee pa girigiya ka o bili kpiŋkpama yɛn yiɣira. Lala n-nyɛ a bia maa. Chɛli yɛtɔɣa niɣima. Yi o bili kpiŋkpama. Ka n yɛla, yaa chɛli yɛtɔɣa niɣima. N bɔhi a la bɔhigu. Bia maa ku o mi, ya ka a zaŋ o niŋ? O be o nyɛvili ni? M bi mi. Wuhim ma bia maa, o beni bee o kani? Ka o beni, ŋuni n-nyɛ o? N yɛla mi, yi o bili kpiŋkpama, o shee girigiya ka o yiɣi. Amaa nyin ŋumbɔŋɔ ŋɔ, a di tɛhi ni a kul yɛn zaŋla nimpiɛla n-yuli ba ŋɔ, a shee pa lala, dama a zuɣu nyin ŋun ʒiya ŋɔ, a zuɣu ka n girigi o shee ka ti o kpiŋkpama. Maa yɛli ni a bimi, a yɛli ni a kaɣilimmi, a yɛli ni a karigimi. To yɛn yɛlimi, Yi jiŋ puhiri yi bi vihi o gbɛɣu ŋmɛbu shee viɛnyɛla, o yi ti sani choli zuɣu, o ni yiɣisi ka ʒini puhi vihima. Nyama, o leei vuliŋ bee o leei laŋgiriŋga ka daa tɛhirimi ni n ku bɔŋɔ. A wuhi ma bee a bi wuhi ma, a tɛhirimi ni n ku bɔŋɔ. Isi kuli, dama n yiŋ m-bɔŋɔ. Isi kuli, a yi bi yiɣisi kuli, ni yɛn niŋ binshɛɣu maa, a ku bɔri li. Di zuɣu kuli ma, amaa di dabisili kanna. Suliga. Tuu walinimi ka pulimpuŋ walina, amaa bia ŋun mali haŋkali, a yi yɛl o ni o cham ti pihi wala dibayi ŋɔ na, o ni labi tuu polo. O mi pihi tuu wala na, shee o kɔrisi li n-so li ka naan yi zaŋ li niŋ o nɛma ni n-ŋmanila tu walli. A bi kɔrisi ma ka zaŋ ma niŋ a nɛma ni, a nini taai zaɣisibu. N jɛni n-niŋ ka di ti wuhi ni n lirila paɣ o yiŋ na, amaa n yɛrimi, Ya ŋun tiɣisa maa, o pa so n sani biri ti yɛri nyini. Chɛ ka m baŋsa, ya ŋun kpe nɛli bee baɣisi kuɣili, o milinsi tarigi nyɛla o ni kpe li la, amaa din yi o nuu ni chaŋ ti tumdi tuun shɛli, o bi lahi mi li. Amaa ka n lee teera, kaman jɛni n-niŋ ka bɛ ti yɛli ni n lirila paɣa biɛɣuni salihimi sambani ni, a ni nya wɔɣirili vulo. Nam tini. Nimbie chɛli o nimbie chɛndi, ka n nya o ka la. Paɣa tiŋgbana ayi dali, o ni ti o bɔbiri yɛla. Mani ka bɛ booni Guntɔbu zuu. Zuu ma di ziri. Ti bi lahi yɛn bɔhi ni ti baŋ a nyɛ a bɔbigu bee a namda din pun leela man shɛli lɔri mia ka n loli ʒiya ŋɔ. O ku fa ma di samli, o yo din yuumi. Daa labi ya chi wurigu zuɣu ka tinim pun zaŋ ti bɔɣu pari buŋgu ka di pa zuu. Paɣa yi ŋubi je kpaɣu lu kpaɣu kpariti n-yɛn yɛm kparibu. Gundona ka chaɣ yaaŋa. N bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni a nyɛla pakpaŋ ka n nyɛ pakpaŋ. Pakpandi mi ti laɣim vuri maa n-yɛn woligi. Dagbamb bɛn yɛli ni bɛ yɛliri bari binshɛɣu kam di ku paai gbalipini. Kamani ka mani gari ka tiŋ dam yɛtɔɣa ka a yɛri maa. N bɔri ni m baŋ ka ni gbalipini shɛli mini bɛ ni kɔŋ ti ti sɔɣi. Ka Dagbamba ni yɛli maa ni paɣa ŋun siɣi kom ni o shee, ŋuni n-yɛri ni o zaa mahigiya. A mini tiŋgbani ŋɔ yɛtɔɣa, a mini pun sɔŋ ma ka n di lee bi zaɣisi ya nyin ŋun chɛri piɣipiɣi ka goli dapiiya ni a nudali ŋɔ. Nyin ŋun zaya paɣiba puuni ka bɛ nyarila a ko ŋɔ, nyin ŋun lɛb o nyaaŋa biri ka a yɛla niŋ nyaɣisim gari a tooni polo ŋɔ, n di bi zaɣisi ka a zaŋ a kochuɣu din mali kom ŋɔ n-zaŋ na ti ku n kɔnyuri ŋɔ. Man tuna yɛrigu. Baakɔbili, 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 baadooni, baadooni, baadooni. Suligi kpuɣi baakɔbili ŋmaligi sɔŋ baadooni. O kpuɣi baakɔbili ŋmaligi sɔŋ baadooni. Suligi kpuɣi baakɔbili labisi sɔŋ baadooni. Baadooni, baadooni, baadooni. Simli. Nambo zuɣu bɛ a zuɣu pam ka n lihi nyɛli lala. N tim a ma sani yaa chaŋ nti chɛ ka o yoom bɛ tuhi shɛli ni maa ka guhi je m-maŋmaŋ n-ti chaŋ li. Di zaasa yoli ni chaŋ m-bi tooi tiri o ninni dama a nambo zubu zuɣu. Simli, n kahigi wuh a suliga ni nyɛ so zaŋ ti a, ka lee yɛl a yaa yi chaŋ nyin di chɛ ka o baŋ a ni nyɛ so. Lala zuɣu chɛ ka a pɔŋ la ni tim a timsim shɛli maa chani. N suhu yiɣisiya pam. Amaa n zaŋla suɣilo ni nyu. N lee bɔrimi ni n chɛ ka a baŋ. Yi ya ŋɔ sɔnim maa zaa nti pahi a ma, bɛ tabila a nia ŋɔ zuɣu. N yɛn suui ba ka ya ŋɔ nim nya vuhim. A mi yi chɛ ba, ya ŋɔ nim sa ti ni ku maa tuma, dama barina shɛŋa bɛ ni yɛn tumdi maa, di ku mali zaŋbu. Tuma ŋɔ ka m puhi a ka a zaɣisi maa. Simli n yu a pam, di ku chɛ ka m paagi n nuu ka chɛ a. N yaba, n tum taali. N yaba, nyini n-nyɛ n yaba. Nyini n-nyɛ m ba, nyini mi n-lahi nyɛ m ma. N yaba, a ni wuhi ma ni n za shɛli, ni ka n yɛn zali. N yaba, n tum taali. N ku lan pahi lala. Simli. Yaba. A saɣiti n noli ni shiri dihi a tabili. A yi ti lahi pahi lala, a yi ti lahi pahi lala, yaa yi ti lahi pahi lala, din yɛn niŋ a maa n ku yɛla. Paɣa dam, a bɔri ni a di bindiri shɛli din nyaŋ a kpani. A yɛli ni a yɛn ku ma mi n-tahi m maŋ na, kum ma. Nyini. A kandi ŋɔ na wuhiya ni a bo vukara din nyaŋ a yaa. Bɛ bi kpɛri ma lala. A ni kpɛ ma kpɛri shɛli maa, n yɛn kpɛmi ka a tabisi a. Pakurugu Gungɔŋ. Kai! N yɛwa, n ya paɣa suliga, kamna! Pakurugu Gungɔŋ ka tib kara wumdili, ban mali di tiba bani wumdili. Nan wuhi ka a baŋ din chɛ ka noo dina be o nyaaŋa. Ka mani, man dam di ku tooi buɣisi. Tɔnaa, alaafee ka n daŋ yibu n-kpe a na maa. Ka zabili, ka zabili ka suhu yiɣisili mi. N vihigu puuni, ni n kpahima puuni, ni n nyabu puuni, bi so ŋun be a dundɔŋ ŋɔ ni maa, n bia maa m-bala. Ɛɛn, n bia maa m-bala. N daliri ni nyɛ shɛli ka n yɛla maa, yɛn vihigu puuni ni n kpahimbu ni n ni nya li shɛm n bia maa m-bala. Di zuɣu ŋɔ maa ka yɛtɔɣ wɔɣila, ŋɔ maa di ka yɛtɔɣ wɔɣila. Paɣa ku tooi gandi a ti a chibi sɔŋ ka chaŋ ti labina bi lan baŋ li. A mi bi bɔri ni a nini ka di gabi taba ka bi tiriti wunzam nuu zuɣu yaa. M bɔri ni ŋɔ maa ti niŋdi soochi ka ti zaa mali suhudoo ka a zaŋ bia maa ti ma ka n zaŋ m bia chaŋ. Sula a yɛtɔɣa maa pilimi ka di di viɛli pam, ka a lee zaŋdi naabu maa ti bahi kuligara ni. O mi o kariti so ŋun kpɛhiri kuligara ni. A kari so ŋun kpɛhi kuligara ni bee zaŋguri ni, a kul yɛn lihiri o mi ka o chaŋ ti bahi. N daa maa ku tooi lab o, n yaami ku tooi kari gbaag o yaha. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a kpahimbu puuni ni a nyabu puuni bala, man yɛlli ŋɔ lan bi yɛla lala. Di zuɣu yɛn suhi a mi ka a labi yiŋa nti lan lab kpahim ka labi vihi m-pa shɛli a ni nya yɛlimaŋli maa. A mi ni n ni kana ti ʒiya baalim n-zaŋ li yɛra suɣilosuɣilo ŋɔ maa, a mi ni n nyɛ so ka mi ni di tooi niŋ shɛli. Nyini ŋɔ, a mi li. Bia maa, a mi ni di pa yɛtɔɣ shɛli zuɣu n-daa naan ku yaai napɔŋ yaabu yim ka chɛ bia maa ti a. Ti daŋ nya a. Tɔhi naa, ti daŋ nya a. Di zuɣu yihimi a nuu daŋ yɛtɔɣa ni ka zaŋ m bia maa ti ma, dama ka a daŋ n-nya o, a ka soli ni a gbib o ka o paai ʒim. Suliga, Noo mini kpaŋ mali woligimsim pam bɛ sunsuuni. To amaa di zooya pam ka noo wumsi kpaŋ bihi ka bɛ ti mali anfaani ni zaashee ni dariza n-gari di di yɛn nyɛla ŋun kpaŋ n-wumsi lala ŋɔ bihi maa. Ma bi kuli yɛrili saha shɛli kam ti tiba ŋɔ ni ka ti wumda. Ni noo kpaambihi ku mimi ni ka o ma n-nyɛ noo ka dol o ka o bukaata maana. A gba kuli gbubili kamani din bɔŋɔ ŋɔ maa. N ku tooi gbubi li lala. Bɔzuɣu ka n yɛn gbubi li lala? Ka bia maa lee pala n ʒim bee? A chɛ ka o baŋ ni a ni gbubi o maa ka a bia n-nyɛ o? A chɛ ka o baŋ lala? A chɛ ka o baŋ ni a ni gbubi o maa ka a daŋ n-nyɛ o? A chɛ ka o mi lala? Ashee so bɔri ni o ʒim be o sani fa. Lala n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li. A yɛtɔɣili ŋɔ lu m palipali ni. Di niŋ ma nyaɣisim, di tom piligi n suhu ni, di viigi a shili ti ma. Ka daa a zaŋ so bia lɛbi a bia ni tuun shɛŋa naan be. Tuun din ni ka m be. Tuun din ni ka m be. Ti ka kuliga ni maa ti bi mila paɣipaɣiriba gbuna ni kpa shɛli. Man bela dini ka nyin ka dini. Ŋuni n-nyɛ nyini? Ti kul mila taba ka be ya ŋɔ maa. Ti zuɣu n-je yɛtɔɣ wɔɣila ni kana ŋun bi kana ni ti ti n-yɛli dari ti noya niŋ taba. Iin, a bia maa m-bala, ka di ŋmaai jia. A ni bɔri shɛli maa suliga a ku nya li yi mini yili ŋɔ. Yaa a ni bɔri shɛli maa a ku nya li yi si. N yi si yi. N yi si yi. Ni yi mini tiŋ ni pala yi mini dunia. N yi si yi. Ni yi si yi, amaa m mi ni n na be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ya ni yi, amaa n na be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Bia maa, ti ka din yɛn kpe shɛli, a mi ka a ni yɛn niŋ shɛm. M bia nyɛla m bia. Ɛ, a maa ni. Ŋuni? Ŋun ka a booni maa? Shɛŋ ka n boonda. Man yɛla yaa ka n niŋdi li. Bia maa m bia n-nyɛ o. To, suliga. A yi mali yaaŋa nyin kpabimi o yi. O ni beni naan kpabi o yi. O ni be yoma. Mali yɛltɔɣa shɛŋa ka a zaŋ baŋ maa, to zaŋ baŋ o ni be shɛli polo ka kari o naba ti kpabi o chaŋ. A chaɣ bia maa lahi gbɛn yili ŋɔ a pala paɣa. Chama. Di viɛla. Ya di viɛla. Di ku viɛli gba laa ka a ni gbubi li dama a kaai n niŋ shɛm a kaai n niŋ shɛm. N ya paɣa, oi n kɔŋla ʒinibu. A tim ma, m mi chaŋ a timsim maa. M mi ni chaŋ timsim maa, m bi tooi niŋ ni bɔri shɛm. M mi bi tooi niŋ maa di yi shɛli. M pahila a ni daa tɛhi a tɛhi shɛli la. N dihi tabili ni di niŋ ya maa. Dama ni daa chaŋ ni n ti zaŋ nasara kana ka ti mali maliŋ maa. Ka lala bi so a ni zilisi la ka o nyo ma la. Suliga! Di zuɣu n ya paɣa ni kana kandi shɛli ŋɔ, n kamina ni a ti lo ma shɛlɔrim nya. Ni ku bia maa taa. Nyinyahlana. A yi ni pun ŋmari nɔhi ŋ-ŋmari nɔzuɣuri ni a mali je buni ka sagbaŋ ti pani, a chɛrimi ka wari baŋgu maa. N taai soli, dim bia maa nyɛvili. Dim bia maa nyɛvili. Amaa di ti lan labina di zirin shɛli a ni zaŋ na ti ti ma ŋɔ. N nini taɣi a pam. N nini taɣi a ka n dihi tabili. Ni n yi ka nyini yɛn zani zaashee. Di chɛ ka n timda ka a chani ka labirina ka n gbubi binniŋda. N nuu pa a zuɣu, shɛlɔr shɛli a ni bɔri maa, n lo a li. Chama! Suliga jɛŋgbari bɔbigu laa puuni baɣa yuli ka n dani kani. Uncle. Gonje. Uncle. Uncle. Gonje. A nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ maa yaa? N bɔrimi ni ti chɛ ka dɔhi naa baŋ ni ti ni zaɣisi nayili kpambali tali, ka dɔhi naa ŋun tu na nyɛ o dɔhi naa ŋɔ. Ti ni suhu yi di bɔra ni ti nyɛ kpambaliba. Dɔhi naa ŋun naan ku tooi mirina nayili. Bɛ di ti yɛl o leei kpambala. Dɔhi naa ŋun lee nyɛ ŋuni? Akaw. N puuni suligi ni o nyaaŋa zaa di vuhi. Ya zuŋɔ yaa, di pa dɔhi naa, naɣila man goonje. Goonje, a di yɛrimi, di pa dɔhi naa, naɣila gballi. Man mina. Mbo. Mana ka o. Nyin goonje. Ti ni yi ti zaŋ ti nuya suo taba. Tiŋ ŋun gbira. Man ku mi ni ŋubili zuɣu ka n bala dɔɣi ma maa. Akaw. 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 Maa su saa. Maa su tiŋgbani. Eh, bɔbiri. Akaw. Ya ti ni wumdila kantiŋa. N bela yiŋ ka wum yin yɛri n yɛla, ka n yɛli ya chɛ ka m paana. Dagbamb yɛli ni noli wum bɔri maliŋ ka bihi kpam taai dundɔŋ. Dama tinim kpalinla goli n-yi kani ka saŋmarisi diri bɛ maŋa. Yi di maŋ naaya. Yɛlimiya shɛli zuɣu yi ni teegi n yɛla maa. Yaari fun bɔri guubu ka a diɛm bi buuti kpe. Goonje biɛɣu, Akawu, Nakarigu. Kpalim beni. Bɔbʒia naa. Kpɛbu ku lahi yi a kpe kpɛbu shee. Goonje biɛɣu. Dɔnna. O sabigila o ninni n-sabigi o puni. Nimbia jɛlila o nimbia jɛndi, ka nya o ka la. Dɔni. Bɔbiri. Ka o tuma sabigi. Ka zani maa bilaa bia bilaa. Adamu, Goonji, m malila chandi ni n chaŋ. Di mi bi tu ni n chaŋ lala chandi maa ka yi bi mi di yɛla. Dagban ninkura n-yɛli ni a yɛn tuhi a dim, a yeerila a simli gɔɣili n-zaŋ yɛl o, ka zaŋ a suhubia ŋɔ din nyɛ a kɔŋko dini maa n-zaŋ puhi o, ka yaai nɔ buta n-tam o zinli zuɣu m-baŋ din be o puli ni, ka naan baŋ a ni yɛn tuhi o shɛm. N yɛn chaŋmi nti yɛli bia maa, Yɛn lan pala o dim ni niŋdi shɛlikam n yɛn chɛ li mi, ka shiri chɛ ka o dihi tabili ni n ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. O yi dihi tabili naai, ka n naan baŋ ni yɛn niŋ o shɛm. Di zuɣu ka yi yɛri m bɔri ni yi mi di yɛla ka n naan chaŋ li. A mini niriba yi tuhiri tɔbu, di gbibiya. Chilitɔŋ nyɛla zaɣ yini, shɛli pa dɔɣu, shɛli pa kaɣili. Di balibu dali, yi zaa yɛn baŋ din nyɛ shɛli. Ya paɣa, Taanjo naa bi mi ni vochɛɣu yirila o nina, o naan ku deei molifi o naa sani. Ninkuri maŋli n-nyɛ a. Sali bi ŋmɛri o nyɔɣu Dagbaŋ ninkura yɛligu. Yɛlipariga yirila ŋmalila n sanna. M paɣa suliga n dihi tabili ni gundɔɣu yi lu a ni tooi di li. Suliga! M paɣa suliga a nyɛla ŋmani tuna yɛrigu zuu. Ŋun pili ŋmani tuŋ ka ŋmani tuna yɛrigi Dagbaŋ. Gundɔɣu din yi kunsi kuli kuŋ o mɔɣu. Ban be saazu ka bɛ di ma be tiŋa. A nyɛla ŋun ni tooi tum li. Yi chɛ ka n wum yaɣisim pam. Ya paɣa, paɣa dɛdɛ, paɣa ni binshɛɣu kam, paɣaba puuni paɣa n ti a jilima pam. Ya paɣa, n tahila m maŋ na. Ni a ti yɛli ma din be a suhuʒii ŋɔ ni. M bo, naɣipiɛlli n-nyɛ a. Ŋun baŋ naɣipiɛlli bihim, o ni tiligi bandi ni. A yi di pun chɛ ka m baŋ ni naɣipiɛlli n-nyɛ a. Nimbiɛri shɛli dunianim ni lihiri ma ni n nyɛ li la, n naan ku zaŋ li kpa a. Amaa yɛligu ŋɔ chɛ ka m baŋ ni n ni paai n nimbiɛri maa ka lɛbigi ninviɛlli m-pah a. M-bo ni chɛ hal shɛlikam ni ni be, dama m mi a gba ni kana ni daliri shɛli. M mi din tahi a na, di zuɣu ni saɣi ti a ni bɔri shɛli maa. N ya paɣa, di yi shiri nyɛla a yɛtɔɣa maa pali n-nyɛ li, din ŋuna n yaanima ni yɛli. Goonje biɛɣu, o sabigila o ninni n-sabigi o puni, ka o tuma sabigi. Sibili, bɛ barika zanda. Jɛŋgbari ni yi biɛla. Voli mini o biɛla. Yu chandigu, asiba taarigu, wuntaŋ ni yiɣirigu. Nimbia chɛli o nimbia chandi, ka n nya o ka la. Paɣa tiŋgbana ayi dali, o ni tiɛ bɔbiri yɛla. To ŋ-ŋɔ yɛn chɛ ka a baŋ ni a yɛtɔɣa maa ni ka pali n-nyɛ li. Wula! Goonje. Ti yɛrila na. A ni yiɣisi. Goonje. Yiɣisima. Yiɣisima. Goonje. Goonje. Yiɣisima. Goonje di yɛrila la. Di yɛri lala. Dama shɛba n-ka shɛli ni ta o dindina daa tuma yɛli puuni o shɛba n-ka ni zaŋ ta ka zaŋ pa zaŋ ti dɔɣi ka deei nasara. Ka o ti di yɛri lala. Ka deei nasara dɔɣi nasara. Goonje. Suliga. Goonje. Viɛlli ti pahi. N tuhi ka deei nasara. Ka di yuli boondila wula? Suliga. Di yuli boondila Vati ni Bati. Bolli ka yɛn ni di kpɛma. Din sɔŋ ka a deei nasara. Bee nasara. Bye. Vati ni Bati, chama! Goonje! Goonje! Suliga nyinyahlana ban be saazu ka bɛ ti ma be tiŋa. Suliga jɛŋgbariga jɛŋgbari bɔbigu laɣ puuni baɣa yuli ka a dari kali. Damu kula ka a sɔhiri lala bilichini bi zaandi man suligu tooni ka lan sɔhira yɛli n din bala. N-nyɛ paɣa nasara nasara sa yɛlima yɛltɔɣa suhi ma ka dabiɛm gbaai nasara sa yɛlima ni o zahimla zahimla ka m mini n taba n ka gom dihiri bɛ Naa Lilo paɣa daa tu o takahi tumi ka o daa chɛri ti yihi takahi. Mani simli o tuma n-yɛn yihila takahi. Ya simli tuma n-yɛn yihila takahi. Chɛ ka a suhu ʒiya. Simli o tuma ni yihi takahi. Simli tuma n-yɛn yihila takahi. Ka bɛ baŋ ni maa suligu bɛ bi kpɛhiri ma nini. Nyapa, yi pa yɛn fa ma bahi, nasara kpɛhima dabiɛm, nasara kpɛhima dabiɛm, dabiɛm gba n ka gom. Chɛ ka a suhu doya, simli taai duŋ n-taai gbali, simli taai duŋ n-taai gbali, ya simli o taai duŋ n-taai gbali, chɛ ka a suhu doya. Bataŋ tiŋgbana, Naa Tɔŋ zab ʒirigu yili. Bataŋ zab ʒirigu tiŋgbana yimiya na ti sɔŋ ma. Chɛyahalɛl baayili, yimiya na ti sɔŋ ma. Nyaŋkpal bee yom yili tiŋgbana, yimiya na ti sɔŋ ma. Biriti yɛri gbandari yili, Chaanshɛɣu gbandari yili, yimiya na ti sɔŋ ma ka n tuhi tɔbu ŋɔ. Chaanshɛɣu tiŋgbana yimina ti sɔŋ ma, gbandari tiŋgbana yimina ti sɔŋ ma ka n tuhi tɔbu ŋɔ. Diyom tiŋgbana yimina ti sɔŋ ma ka n tuhi tɔbu ŋɔ. Lɛlibaa tiŋgbana yimina ti sɔŋ ma ka n tuhi tɔbu ŋɔ. Zabʒirigu tiŋgbana yimina ti sɔŋ ma ka n tuhi tɔbu ŋɔ. Nyankpali bee yomee tiŋgbana yimina ti sɔŋ ma ka n tuhi tɔbu ŋɔ. Biriti yɛri Chaanshɛɣu gbandaa yili. Di tiŋgbana yimina ti sɔŋ ma ka n tuhi tɔbu ŋɔ. A ku tooi guui nyaŋ ma. Maa ya ni a malila nyɔɣu, chɛ ka ti zaŋ ti nyɔri n-taɣili taba. Yaba. Kai! Kai! Jɛgbala Mushe ŋun pili tɔhigu ka tɔhigu yɛm. Ti yɛn yɛlila yɛla ka yɛlanim chaŋ bo ti shee. Dagbamba yɛrimi ni ban go yuŋ bɛ mila wuntaŋ daashili n-tabili asiba. N yab Mushe, a daa bi chani ka lihiri a nyaaŋa, dama a nini daa tiɣila a maŋa. Zaŋgbaliŋ lan mahimi, a daa chani ka bi lihiri a nyaaŋa, dama a nini daa tiɣila a maŋa. Kushiini lan yɛhiya, a daa chani ka bi lihirila a nyaaŋa, dama a nini daa tiɣila a maŋa. Saŋa dawumbila, a daa chanimi ka lihiri a, ka bi lihiri a nyaaŋa, dama a nini daa tiɣila a maŋa. Zuŋɔ n zaŋ yi yaaŋa ŋuni n-nyɛ simli zaŋ na ti gbubiliri ya. Ʒi shɛli ni yi ʒiri maa n suuli zaŋ ʒili o zuŋɔ, n suuli ʒili o biɛɣuni. O cham ka di lihiri o nyaaŋa kaman yi ni daa bi lihiri yi nyaaŋa shɛm. Bɛ yi ti buɣila nantaŋ ka o gbubi lɛhu ŋun dim nasara. Bɛ yi ti gbubila chɛribɔnima ka o gbubila kuɣilɔŋ ŋun dim nasara. Bɛ yi ti tuɣiri ka nyaɣira ka o chani nuzaŋa ŋun dim nasara. Nasara lan bia simli, ban bɔ simli mi baaya. Ban bɔ simli baaya. Zuŋɔ a piri n namda n deegi n yuli ninkura mi yɛmi ni ban taɣi nam ni taɣi nam nɛma n taɣi ʒishee ka bi tumtumsa taɣi n yihirami na zuŋɔ ni a deegi n kpandaa N yihirami na zuŋɔ ni n zaŋ a wuhi dunianima, ka a ni ti chani ka gbaligu be a nyaaŋa, ka so ku tooi doli a nyaaŋa biri ti yɛri a napɔŋ bɔɣa di pa n yɛda puuni. Di pa n yɛda puuni. Di pa n yɛda puuni. Samli, a kpe yiɣisibu. Yɛn nyɛla a ma sani chandi n-yɛrila suliga. Ti yɛli suliga ni man tim a na ni o yim o ni be shɛli maa ni ka di pala balima o yi zaɣisi bee zaŋm o zaɣ kpiɔŋ bee zaɣ nyaŋ ti ma na. Yisima! Chama! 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 Yi pa tinima ka banima. N ba Jɔhanna, n zala kpe n-nya a ni zaŋ simli gbaŋ kpe n-niŋ binshɛɣu kam n-niŋ bia maa ni ka o chaŋ. Man mi n-nyɛ zaɣ kurili m-be yili ŋɔ pahi a zuɣu ka n tom nyɛ a paɣa, a yɛdalana. A ni zaŋ tiɣisiri shɛli tiɣisiri bia maa, a zaŋ li mi tiɣisi man Moshi ka n zaɣisi. Maa yi di kul zaŋ li tiɣisi ma, n gba di yɛn nyɛla so ka a chɛ ma ʒili. A yɛligu ŋɔ din nyɛla pali. N lee teerami ni mɔgɔri dɔhirila ba o ba so o ni mali gɔri mɔɣu dɔri, pa ba so ŋun do yiŋa. Ban lee m mi na yɛla ŋɔ, a piila a yaɣili ka simdi be m polo. A yi di daŋ zaŋ yim ni ni be shɛli polo maa ka a be, a naan a tumtumsa naan niŋsim naan ti gari bia ŋɔ, dama man yɛn pun gar o hankali. Karaadee n-labi maa polo na. Ah, ma din kpalim laasabu, bɛ bi muɣisiri shinyaŋ kpɛhiri yɔɣu ni. Ai, man pun labi laasabu na, ma zuŋɔ paɣa shɛŋa bi nya ni ku be yiŋa. Suligi yɛla maa ni pa be shɛm maa, niriba koli koli a maŋ ka ti o n-ti a yɛlli. Zuŋɔ daba ayi suligi kuli wɔhirimi ho ho ka ba nyɛ yaala. A mi yin yɛrimi leei kpe maa bee bɔbu busim bala. Man yɛli yaa chaɣ man pihi n nuhi mini n naba yi ka che o. Di zuɣu man ni ku kana maa, eh, n labimina maa, n kuna maa, m pa leela a paɣa maŋmaŋ maa ni saɣi deegi a zalikpana. Din kuli nyɛ shɛm bala. Bɛ mi deega zuŋɔ deega biɛɣuni. M ba Jɔhanna, a deei ma, a deei ma ni a suhu bia ŋɔ ni. Dɔɣi ni bɔbiri lana. Bia ban kpiri diɛma ni teegi a yɛla ni dɔkuri shɛm ni paɣa ŋun gari daangi ni o ni teegi a yɛla. Dama nyini n-su zuna n-tabili kpaligu. Paɣa yi kurigi dundɔŋ o ni teei dasandi n-tabili ŋam yɛla. Ni nyini ka gbaŋlana yi bi nya ka kɔŋ o ba yili gilibu. Dama dɔvihi nyɛla namtɛri bee di nyɛla gbaŋlan bimbɔrigu o ba yili gilibu dali. Dɔhili ni deei bɔbiri n kula zuŋɔ kuna biɛɣu ni. Kasima suliga n yi a ni zuŋɔ n yi a ni biɛɣu ni. Nakarigu bɔbʒia naa. Simli o kirekire bɛ barika sanda. Suliga, zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti yɛn baŋ ŋun nyɛ suliga. Nobili do maa, a ni tooi to o, nyin tom o. Eh, a ka taali. M mi din chɛ ka a be lala maa. To a nya a karimbaani maa ni a ninkpiinsi ni a ninchini maa yɛn chɛmi ka di naai zuŋɔ. A nya saha shɛli ni zaya ŋɔ n ka saha. Eh, ni n bɔhi tɔra yila. M mi ka saha ni n yili yuwa yila. A karimbaani maa ni chɛ ka di naai zuŋɔ. Nyini. N yaba! N yaba! N yaba! N yaba n ka so zanimi n nyaaŋa. Suliga, zuŋɔ dabisili ŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ ni a ʒimi n-nya ma. A tumtumsa chɛ ka n leegi ʒitali n-zaŋ ti a. Lala, zuŋɔ a pa baŋya ni a leela ʒitala bee o? To pɔi ka a ti yɛn baŋ ni a leela ʒitala maa, man tamya ni a yila n-ʒim ni na. Yinyahilana. Ya n-ʒim ni. A lan pala n-ʒim gba, a leela tiri ka n tia bahi ka niŋ kom niŋ pitiini n-suug a nari. A lan pala n-ʒim. Nyini. Kai! A chanila zuɣusaa ka chani tiŋa ka yiɣira ka duɣiri kom mani ni chɛ ka a baŋ ŋun nyɛ ma. M bi yɛn niŋ a yɛtɔɣ waɣila ka di ti ŋmanila m mini ŋun saɣi daadam n-yɛn kpe taba ni. A pɔri pam ni n ku tuma bee n ku n saa ni n zaŋ yɛla yuui a noli ni zabbi a ka shɛli noli ni. Ŋun wumsa maa maŋmaŋa o ka shɛli ni o niŋ ma ni chɛ ka o nya a vulo ka baŋ ni binshɛɣu a ni niŋ maa mani. Naa n-dari Pakpam, Andajiɛŋgbariga. Yɛn zaŋmi n-kuli buɣim ni ka a di leei tampilim ka n vaai ka darisi kom. Ŋun yɛn faai bahi o yim na. Ŋun yɛn faai ka bahi o yim na. Paɣa tiŋgbana ayi dali, ŋun teei bɔbiri yɛla. Di zuɣu a yɛn suui li ka bi baŋ bunsuku maa yi ŋme a nubihi din niŋ puŋa puŋa. Kpaŋ maa n-yɛri so maa yɛlibu, Paai kpee bala zuŋɔ, paai kpee bala biɛɣuni. Ŋuni n-nyɛ o? Nyin maŋmaŋa ŋuni n-nyɛ a ba lee ŋuna? Nyin maŋmaŋa ŋuni n-nyɛ a? Salichee din yi buɣim ni ka sabigi doya bee yi vari girigiri yɛri dirila o nuhi, amaa ka pa buɣim. Bin so ŋun doya ŋɔ maa, ya ŋun doya ŋɔ, eei, mm, mm, mm. Yi bi kpiri ba? Hey! Mm. Simli! Yaba! Saha ŋɔ shibia yi yɔɣu ni ka yɔɣu mali. Ti yɛn tamla daboli zuɣu ka lihi kantiŋa. Ya ti yɛn lihimi ti bahi ti nina tariga. Gbirili n-kani lahi yɛn to. Kopaliga ŋɔ mi yi teegi di ka gɔŋbu sheeri lu kulibɔŋ maa ni. Baŋmi ni ninvuɣ so ŋun zaɣisi kulikpini duli ka chɛlila chiri zaŋ toon pihi o yaannim zuɣu ŋmana, ka lee kɔŋ yiŋ paabu. Ka n yɛn chɛ ka a baŋ ni bia ŋun mali tipawumli ka saɣiri kpali zuɣu ŋmaai boligu ŋuni n-kpɛri yɔɣu ni. Nyinyahlana. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nya ni labina tabiri shɛli ŋɔ, balimi a yaannima ka bɛ kana ti paagi a bahi. N ka saha ni n zaŋ yɛtɔɣa wɔɣila n-ti a. Kai! Ma nini ŋun kpa o yɛlli ŋuni n-nyɛri o yɛlli Nini ŋun yiɣisi fitiina nyama o nyɛli Ŋun dam tia din gari o yaa o zuɣu ni jiŋsi n-chɛo Suligi piila baakɔbili o yuri ka je o labisili na Suligi piila baakɔbili n-labisi sɔŋ o dooni Suligi pii baakɔbili n-labisi sɔŋ baadooni. Mani ka bɛ booni Guntɔbu zuu. Zuu ma di ziri. Ti bi lahi yɛn bɔhi ni ti baŋ a nyɛ a bɔbigu bee a namda din pun leela man shɛli lɔri mia ka n loli ʒiya ŋɔ. O ku fa ma di samli, o yo din yuumi. Daa labi ya chi wurigu zuɣu ka tinim pun zaŋ ti bɔɣu pari bungu ka di pa zuɣu. Paɣa yi ŋubi je kpaɣu lu kpaɣu kpariti n-yɛn yɛm kparibu. Gundona ka chaɣi yaaŋa. M bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni a nyɛla pakpaŋ ka n nyɛ pakpaŋ. Pakpandi mi ti laɣim vuri maa n-yɛn woligi. Dagbamba n-yɛli ni bɛ yɛli ni di bari binshɛɣu kam di ku paai gbalipini. Kamani kamani gari ka tiŋdam yɛtɔɣa ka a yɛri maa. M bɔri ni m baŋ ka ni gbalipini shɛli mini beni n-kɔŋ ti ti sɔɣu. Ka Dagbamba ni yɛli maa ni paɣa ŋun siɣi kom ni o shee, ŋuni n-yɛri ni o zaa mahigiya. A mini tiŋgbani ŋɔ yɛtɔɣa, a mini pun sɔŋ ma ka n di lee bi zaɣisi ya nyin ŋun chɛri piɣupiɣu ka goli dapiya ni a nudali ŋɔ. Nyin ŋun zaya paɣiba puuni ka bɛ nyarila a ko ŋɔ. Nyin ŋun lɛb o nyaaŋa biri ka a yɛla niŋ nyaɣisim gar a tooni polo ŋɔ, n di bi zaɣisi ka a zaŋ a kochuɣu din mali kom ŋɔ n-zaŋ na ti ku n kɔnyuri ŋɔ. Man tuna yɛrigu waani.